Pour le bar poêlé au citron, la nouvelle, c'est que tous les poissons ne seront pas vidés. D'accord. Et donc, ils devront aussi vider certains poissons. Ah. D'accord. Ok. Puis, vos amoureux vont devoir lever les filets de bar, les désarrêter et réaliser quelques incisions sur la peau. Cela évitera lors de la cuisson que le poisson ne se rétracte complètement sur lui-même et donc on aura une cuisson uniforme. Puis, il faudra saler généreusement la chair et laisser reposer pendant 10 minutes. Cette opération permettra au poisson aussi de mieux se tenir à la cuisson et surtout d'éliminer le surplus d'eau. Au moment de cuire les filets de bar, vos conjoints devront les rincer à l'eau pour enlever justement l'excédent de sel qu'il y aura dessus. Puis les sécher sur du papier absorbant. Enfin, ils devront les poêler 5 minutes côté peau avec de l'huile et du beurre et déglacer au jus de citron sans oublier d'arroser les filets. Tout va bien ? Ça va. Jusque-là, ça va. Allez, on continue. Pour le cannelloni de céleri rave aux épinards, ils devront éplucher le céleri, faire des tranches fines à la mandoline et les mettre au cuit-vapeur pendant 10 minutes. Puis, ils s'attaqueront aux épinards. Pour cela, ils retireront les côtes et feront revenir quelques feuilles, quelques minutes dans une poêle avec de l'ail écrasé. Puis ils devront les égoutter, sans hésiter à presser les feuilles entre leurs mains afin d'éliminer toute l'eau dont elles seront gorgées. Une fois les épinards refroidis, les mélanger avec le mascarpone et assaisonner. Ils auront donc réalisé une farce qu'ils disposeront alors sur la tranche de céleri avant de la rouler comme un cannelloni. Il n'y aura plus qu'à réchauffer le cannelloni à la poêle à feu doux pendant 3 minutes environ, en faisant attention de ne pas le colorer. Pour la sauce tomate verte, c'est simple, il faut couper les tomates en quartier et les faire compoter avec de l'huile d'olive, le thym citron et les olives vertes. Laissez réduire, mixer la préparation et ajouter les amandes concassées.